Nemo gaikara muno mutari mugagya mwana. Muikare miaka mingi muno. Indo ya mirongo niki. Rimwe na rimwe mahoya maria andu mahoyagira andu ri matihingana matikinyanagira. Tondu ndugu kume maroho moru ke ngwire. Ukwanga andu kwi maroho ma kiria andu me maroho ma kiria ma shaitani. Mundu gwitwo Tabitha ri. Tabitha eritwo ni mutumia we murata wake. Na ndio mathogothanire anga mbeca aria muiritu tari ahika. Tabitha uyu. Mutumia nari wa itura ria magithogothanira ora tuguthi atumia mathogothana anga ni undu wa mbeca cia itega. Muiritu imagine amurie kindu gitari kaiguika. Mundu wira na maundu mamwe Ngai mwathani witikia andu anga ni evil. Amurire atia? Amure Tabitha ndakwira undu umwe. We ndukaririo ni mwanake na waririo ndagakuhikia. Akimwira uguo. Kari kumuruma kari kumuroga. No na kuhikia, no baroka gioka no na kuhikia. Ni mugaikara muno mutari mugagya mwana. Muikare miaka mingi muno. Indo ya mirongo niki. Ni kumukasi na kumwikira guoya na kumwikira maundu ma shaitani. No na mwagya mwana. Mwana ucio wanyu mutikaigwa akimukenio na hani ndarira gora mundu aigwa kana akirira agakena. Kwa mundu aigwa kana akirira agakena. Kota igwa andu aingi makiruma andu magikacia andu mamera atia gwaku gutikarira mwana. Uguo ni kwira gutikagio mwana kuiguika kwina kana karare. Kota kana gakirira nikirathi mundu uyu. Ni nyathura kamutenda akuririrwo. Kwaja utuku hau ni hariaga thina. Utuku muthenya ratithira no katire kuga kigamba nge no utuku mundu akwa kenda okwirekia. Niko ndakwira atiriri. Tabitha ri agikiaririo ni mwanake uhana riua magikihikania akihoya Ngai muno aconорithie mutumia uria tondu Tabitha nginya geri kumira atiri ndungithira maundu macio mothe nundu wa mbeca ciitega na ni mbeca ndiregete nacio na ni twike mathabu wega njokie mbeca ko ni ndite na Tabitha ni mundu mwega ni mugima. Tabitha akimenda makenda na mwanake muthaka uhana riua ati gucina andu. Mwanake muthaka murungaru. Makigia kiana kihana undu horo munene kwagira. Kana gathaka muno. Kana karamakenie kuu gathekaga gakarira rimwe. Riu ni chaya ciana. Tiguo. Ndakwira atiriri mutumia ucio acokire gwa Tabitha akiriraga. Araririo niki? We no rukenge kuu. Riu ungaiguire kana gakirira ni undu wa kuigua mutumia uyu ningi akirira. Tondu agakena mundu mugima urarira ta mwana. Akiheraga kuga no ende macoka no ndugo ya amurire ni ndingenda mundu na maroho ta mau na ume gwakwa uthie ndigukwenda. Ona ndinge entertain mundu na maundu ma muthembo. Ko ni kwa happen uguo igaga. Angeture we niwe bingwa. Ni katangeture tuwe niwe kiria bingwa na nyati na ni uru. Yeah. Yeah.